ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وبعد. abalo ulemekezeka chipembezo cha Islamu. Lelo tuli mujuzu namba 21 pamenenso tikuyamba usiku wa 21 kufunafuna Lailatul Qadr. Timpempa Allah subhanahu wa ta'ala kuti atipangise kukhala mmodzi mwa anthu amene tikumane ndi usiku umenewu wa Lailatul Qadr. Allahumma amin. Mujuzu 21 tiyang'ana makamaka Suratul Ankabut. Suratul Ankabut imene yayambira mujuzu 20 ndipo yakathera mujuzu 21. Ndipo lero tikufuna tiyang'ane aya yoyambilira, tiyang'ane mavesi amene akuyambira pa juzu imene iyi. Aya yoyambilira pa juzu 21 kuti kodi pamenepa Allah subhanahu wa ta'ala akuti chani. Mwachidule pamenepa Allah subhanahu wa ta'ala akutiuza nkhani yokhuzana ndi madebate amene asilamu amatha kupanga ndi anthu amene sali asilamu, monga Ayuda kapena Akhristu. Tikaonanso masiku ano ndithu nkhani za madebate zilipena paliponse. M'misika anthu amatha kumapanga madebate, malo antchito, m'masukulu kumene, komanso pali anthu ena ndithu amene amapanga dawa kuti ya comparative, kumapanga ndithu ndi Akhristu, kumapanga madebate, kumaonesana malemba. Zimaoneka kuti ndi zinthu zabwino ndithu, komano tione kaye kuti kodi Allah subhanahu wa ta'ala akutiuza zotani pa nkhani ngati zimenezi. Mwachidule kwambiri pa aya 46 pamene pakuyambira juzu namba 21 Suratul Ankabut, pamene pa Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti wala tujadilu ahlal kitabi, kuti inu asilamu inu musamapange mitsutso, musamapange madebate ndi eni mabuku, yani Ayuda ndi Akhristu, musamapange nawo madebate. Illa billati hiya ahsan, kupatula kuti ngati mutafuna kupanga nawo madebate anthu amenewa ndi kuti madebate ake akhale kuti akuchitika mwaubwino, popanda kutukwanizana kapena kunyozana kwina kulikonse. Ndipo madebate amenewa akuti achitike bil khusla allati hiya ahsan, metanenera kuti pakhale ndithu ubwino mukamapanga madebate amenewa, pakhale ndondomeko imene ili yabwino, komanso cholinga chimene chili chabwino. Ndipo mucholingamo ikhale sabili tambihi lahum ala hujajillahi wa burhaniyya, ikhale njira yowachenjeza iwo waja za ukulu wa Allah subhanahu wa ta'ala, komanso ndikupereka maumboni ndithu ogwira mtima kuti inu mukuyenera kutsatira Allah subhanahu wa ta'ala, kupembeza Mulungu mmodzi yekha, ndikuapasa ndithu logic yomveka bwinobwino, yogwira bwinobwino. Rajaan ijabatihim ila al-islam, ndicho linga chonena kuti inuyo kwina kumukwape mphayo acha kuti avomere chisilamu. Auti cholinga cha madebate chizikhala chimenecho, koma osati pazikhala njira yoti yotukwanizana pamenepo kapena kuoneka kuti ine ndioneke wochenjera iyayi. Zimenezo zikhoza kuchitika. Allah akupitiza kunena kuti illa alladhina zalamu minhum, kupatula anthu okhawo amene asokoneza njira ya mujadala imene, njira ya mkambirano, kuti mwina pamene paja anthu makambirana bwinobwino ndiye basi wina wabwera kuyamba kunyoza pamenepo, ndipo sana pange adabu ina iliyonse kwa asilamu, sana onese moyo wa adabu kapena chikhalidwe chabwino kwa asilamu, wayamba kutukwana. Ndiye akuti kwa amene yoyo palibe vuto inunso kumuonesa kapena kumuyankhulira mawu onena kuti na Yesu akhale chete, aziwe kunena kuti zimene wachitazo sizabwino. Koma ngati anthu muamala yawo kapena kuti taamuli yawo ili bwinobwino, relationship yanu pa debate imene ili bwinobwino, akuti ndithu debate iyo ikhale ya ubwino, yopanda kunyozana mkati mwake. Ndiye akupitiliza Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti waqulu amanna billadhi unzila ilaina, ndipo ino asilamu inu muzinena kuti ndithu ife takhulupirira muzomwe zinavumbulutsidwa kwa ife, yani zomwe zinavumbulutsidwa kuchokera mu Qur'an, wa unzila ilaikum, ndi zomwe zidavumbulutsidwa kwa inu Ayuda ndi Akhristu inu, minat taurati wal injili,
zimene zachokera ku Taurati ndi Injili apapa kutanthauza kuti tikukhulupirira kunena kuti ndithu Taurati ndi Injili zinatumizidwa kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, komanso kuti amenewo anali malamulo a sharia okhazikika mpaka na nthawi imene pamayimikidwa pamabwera chani shariatul islamia kudzera mu uthenga wa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mabuku amenewo ndithu anali okhazikika pa malamulo achipembedzo mpaka na nthawi imene mtumiki amavumbulutsidwa. Ndipo zimene zozo tikukuuzani, komano muzindikire kuti simukulowa mmene momu zinthu zimene munazipanga tahrifu, kuzifufuta, chifukwa tonse tikudziwa kuti Taurati ndi Injili ndi mabuku ena kuti zina zinafufutidwa, zina anazipanga tahrifu, komanso zina anazipanga tabdil, zina kuzifufuta komanso zina kuzisintha kuti zikomere iwo. Ndiye kumauza kuna kuti ife timakhulupirira Bible, timakhulupirira Torah, Old Testament, komanso imene mukutiyo New Testament. Koma choti mudziwa ndichoona kuti sitimakhulupirira zimene munazifufutazo komanso zimene munazisinthazo iyayi. Ndakupitiliza aya yomweyo kunena kuti atikenako ndeta auze kuti wa ilahuna wa ilahukum wahid wa nahnu lahu muslimun, kunena kuti ndithu Allah watu kapena kuti mulungu watu ndi mulungu wanu ndi mmodzi, la sharika lahu wala dhiddu wala nid. Palibe shiriki mwachidule kuti alibe wofanana naye muzochitika zake mulungu amene yuyu amene mumakhulupirira inu, ifenso timakhulupirira imweyo kuti mulungu ndi mmodzi ndithu. Chifukwa anthu aja amadziwa, Ayuda ndi Akhristu amadziwa zoti mulungu ndi mmodzi. Ndipo Allah ananena kuti wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah, kuti ndithu iwo ngakhale mutafunsa ndithu akhoza kunena kuti chani mulungu ndi mmodzi. Ndipo mutafunsa kuti kodi amene analenga dziko kumwamba ndi dziko lapansi ndi ndani, akuyankhani kuti ndi mulungu. Choncho amadziwa zimenezo. Ndi akuti mwauze kuti ifeyo takhulupirira mwa mulungu ameneyo, mulungu wathu ndi mmodzi amene mukupanga claim kuti inu mumakhulupirirayo, ndipo palibe womphatikiza, ndi mulungu mmodzi yekha basi. Wa nahnu lahu muslimun, kutanthauza kuti nahnu ma'ashara ummata Muhammad muti'una lahu khassa, kuti ndipo ifeyo umma wa Muhammad ndithu nda amene timamutsatira mtumikiyo specially, tikumutsatira ndithu amene yoyo. Kuchokera pamenepa tiona mu hadithi imene ili mu al-Bukhari komanso an-Nasa'i, azitabu ziwili zimenezi mukupezeka hadithi ya Abu Huraira imene akuyankhula unena kuti kana ahlul kitabi yaqra'una at-Taurata bil-Ibraniyya, wena kuti eni mabuku yani Ayuda anali kuwerenga Taurati mu chiyankhulo chawo cha Chihebru, chiyankhulo cha Chiyuda, wa yufassirunaha bil-Arabiyya li ahli al-Islam. Ndipo akafuna kupanga tafsiri kapena kuti kulongosola zimene zili mu Taurati zija kwa anthu amene ali Asilamu amamasulira mu Chiarabu. Iwo akamawerenga amawerenga mu Chihebru, uku akafuna kupita kwa Asilamu kalalikira Asilamu Chiyuda chawocho ndi kuti azimasulira mu chani mu Chiarabu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndiye mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam adayankhula kunena kuti la tusaddiqu ahla alkitabi, kuti inu musamawa mvele awa ene yake mabukuwa, wala tukadhibuhum, komanso musamawa tutse zimene akunena, musamawa vomene zimene akuyankhula, komanso musamawa tutse zimene akutani akukuuzani awa Ayudawa. Waqulu, koma mmalo mwake inu muzinena kuti amanna billadhi unzila ilaina, ndithu ife takhulupirira muzimene zidavumbulutsidwa kwa ife Asilamu fe, wa unzila ilaikum, komanso zimene zidavumbulutsidwa kwa inu Ayuda ndi Akhristu, wa ilahuna wa ilahukum wahid, mbuye wathu ndi mbuye wanu ndi mmodzi, wa nahnu lahu muslimun, ndipo ifeyo pa Muhammadi ndiye amene tikumutsatiranso kwambiri ndife Asilamu. Ndipo Imamu al-Baihaqi rahimahullah mu kitabu chochidwa Ash-Shu'ab anatulusamuso hadithi kutoka kwa Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, amina kuyankhula kuti
qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kuti nditu mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam adayankhula kunena kuti la tasalu ahla alkitabi an shay'in, kuti inu musamawafunse Ayuda nda Khristu china chilichonse chokhuzana ndi chipembedzo. Eni mabuku amenewa musamafunsa chilichonse chokhuzana ndi chipembedzo. Fa innahum la yahdukum wa qad dallu, nditu iwowo sangakuongoleni inu pambuyo ponena kuti iwowo ndi osochera. Imma an tusaddiqu bi batil, zikhoza kuteka inu kuti muwavomereza zimene akukuuzani zinthu za batil, zinthu zabodza, au tukadhibu bihaqqin, kapena muwatsutsa zinthu zimene akukuuzani zimene zizoona. Wallahu law kana Musa hayyan, analumbira mtumiki kuti wallahi ndikulumbira, law kana Musa hayya, kuti nditu Musa akadakhala kuti ali moyo, baina adhhurikum, pakati panu, ma halla lahu illa an yattabi'ani, nditu Musa akanachitira mwina koma akandanditsatira ineyo. Awatu ndi malangizo amene akutiuza pamenepa mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallama, komanso akutiuza Allah subhanahu wa ta'ala mu verse imeneyi, verse 46 ya mu suratul Ankabut, pankhani yopanga debate ndi anthu amene ali oti sa Asilamu, Ayuda kapena Akhristu. Akuti zimenezo zichitike maubwino, pasakhale kunyozana kapena kutchulana mayina, ndipo zichitike maubwino. Komanso ndiye mtumiki akutilangiza kuti komanso zimene akuyankhula iwowo musatani, musazikhulupirire kapena kuzitsutsa iyayi. Kutanthauza kuti ngati iwo atakuuzani china chake chimene inu simukudziwa kuti ndichoona kapena ndichabodza, chimene mukuyenera kunena kwa iwowo ndichonena kuti ifeyo sitifulumira kunena kuti chimene mwanenachi ndichabodza, chifukwa chonena kuti mwina chikhoza kukhala choona. Komanso sitifulumira kunena kuti chimene mwanenachi inu Ayuda ndi Akhristu ndichoona, chifukwa mwina chikhoza kukhala kuti ndichani, ndichabodza. Komano ifeyo tikukhulupirira zimenezo in general, ndipo ndi condition yena kuti zinthu zozatani zavumbulutsidwa kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala m'Bible muzilipo mmene zinalili, ndipo simunafufute kapena mwangopanga misinterpret daladala ndi cholinga choti mutipinde. Zimenezo ndithu ndi zimene akutani, ndi zimene akutilangiza mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Komanso Ibn Abbas radhiyallahu anhu adayankhulapo kunena kuti inuyo mwafunsa bwanji anthu amabuku zokhuzana ndi chipembedzo, kumachita kuti buku lanu la Qur'ani lomwe lidavumbulutsidwa kwa mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndi limene lili more recent, ndi buku loti la chapompano labwera posachedwapa, limene linavumbulutsidwa kwa mtumiki yomwe ndi Qur'ani. Ndipo inuyo mumawerenga buku limeneli ndi la pure, ndipo lili uncontaminated, ndi buku lonena kuti sitinena kuti omwe zina zoti zinafufutidwa kapena zina kusinthidwa, ndi buku loti la chikwanikwane. Komanso buku limeneli limakuuzani inuyo maaya mmenemu alipo wokuuzani kuti anthu amabuku amenewa Ayuda ndi Akhristu anafufuta komanso kusintha mabuku awo ndi cholinga choti zikomere iwowo. Komanso iwowo amalemba buku ndi manja awo, ndi kumanena kuti hadha minallahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Ayuda ndi Akhristu akumalemba mabuku ndi manja awo, ndi kumanena kuti basi buku limeneli ndi mawu a Mulungu, cholinga agulise pa mtengo wochepa. Zonsezo inuyo Asilamu mukumaziona. Choncho inuyo utenga umenewu zimene ndakuuzani pamene papazi inu Asilamu, utenga umene ndakuuzani pamene pa zimene akumachita Ayudazi ndi Akhristu, zimesi zingakhale zokwanira kuti inu musiye kumawafunsa zokhuzana ndi chipembedzo anthu amenewa. Ndipo ndithu anthu anayankha kuna kuti ife tikulumbira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndithu ife kuyambira lero sitizafunsanso ndipo tilibenso business iliyonse ndi anthu amene wawa pambuyo poti mwatani mwayankhula zimenezi inu Ibn Abbas. Ndithu zimenezizi ndi zina mwa zinthu zimene ifeyo Asilamu tikuyenera kutani, tikuyenera kuzidziwa.
After tayankhula zonsezo ndipo lilangizo limene timafuna tipereke makamaka kwa asilamu makamakanso achinyamata tikakhala kama secondary kama university mu kamalo antchito kamalo a business timakonda kupanga madebate koma tilibe upangiri wokwanira tilibe knowledge yokwanira ya chipembedzo. Sono tinene chonchi cholingatu cha debate ndichonena kuti ndi pawiri, either munthu amene ukupanga naye debate uja aluze ndiye kuti avomere kuti chipembedzo chake chicho ndi chabodza malingana ndi maumboni amene wapereka iwe, kuti kenako iye uja avomere chisilamu malingana ndi maumboni amene iwe watani wapereka. Ndi mmene zimayenera kukhalira. Kapena iwe uluze chifukwa choti sunapereke maumboni okwanira ndiye utuluke chipembedzo chimene chocho ukalowe chipembedzo cha amene umapanga naye debate uja akhale kuti wakutani wakugonjeza. Ndiye madebate tumene amakhalira amenemo. Now nkhani sopano ikakhala ya chipembedzo yoti madebate achipembedzo ukupanga ndi munthu amene sali wa chisilamu amene iyeyo amawerenganso mabuku ku chipembedzo kwakeko ali ndi mabuku amene amawerenga ndiye ufuna uzipanga naye argue umapanga naye debate. Ukuyenera kukhala munthu wokonzeka popanga zinthu ngati zimenezo. Isapezeke kuti iwe uwapanga naye munthu uja debate kenako ndiye uzisanzika kaya basi ndikafufuze kaye maumboni kenako basi ulowe pa WhatsApp. Odi akulu eti verse imene imaloleza mitala m'Bible eja ndi verse chani? Kodi akulu eti verse imene imaloleza imanena kuti Yesu mwakuti ija ndi verse chani? Iya. Sono chimenecho ndiye ndi chibwana. Chifukwa chonena kuti pamenepo zimakhala ngati ukuyalusa chipembedzo chako ndi kuti ukuchitenga kuti chipembedzo chakochi chilibe maumboni okwanira chimene chimasaukira maumboni oti uzichita kulowa nawo ntchire kumafufuza ngati ukusakasaka mbewa. Ayi sizimakhala choncho. Ukhale munthu kuti uli well versed, well equipped, ukamapanga debate ndi anthu amene aja uzidziwa kuti zimene ndikuyankhulazi zikafikira apo. Chinthu choyamba ndi chimenecho. Komanso chinthu chachiwiri chimene taphunzira mu aya 46 mmenemu ndichonena kuti tikamapanga debate ndi anthu amene wawa tisayisiye Qur'ani. Chifukwa chonena kuti buku limeneli ndi limene lanyamulanso mabuku ena onsewo achina Taureta ndi Injili. Mabuku amene wowo ndithu uthenga umene wowo tsinde lake ndi buku lolemekezeka la Qur'ani. Choncho sapezeke kuti munthu akuti ine ndimapanga madawa basi zipezeke kuti munthu ameneyo Qur'ani samaidziwa. Chimene waloweza iyeyo ndi maBible okhaokha basi. Olo aya imodzi ya mu Qur'ani alibe. Basi kulalikirako azingolalikira pogwiritsa ntchito Bible yokhayokha. Tikateronso ndiye kuti tikulakwitsa. Zikuyenera kuti ifeyo tikamalalikira ndithu Qur'ani tisayisiye. Chabwino titafuna kulowa mu mabuku awo omwena kupereka ma evidence ena koma ndithu chida chathu ifeyo chizikhala chani? Chizikhala Qur'ani. Ngati mmene akutiwuzira Allah subhanahu wa ta'ala pa verse 47 suratul Ankabut juz number 21 kunena kuti wakadhalika anzalna ilaika alkitab, kuti chomwecho ndithu ife tidatsisa Qur'ani. Mene tidatsisira Injili ndi Taurati chomwechonso tidatsisa chani? Qur'ani imene liyolemekezeka. Ndipo akupitiza kunena kuti falladhina atainahumul kitaba yu'minuna bihi, kunena kuti ndipo anthu amene tawapatsa kamene kuti yawadzera buku limene la Qur'an. Falladhina atainahumul kitaba yu'minuna bihi, kunena kuti ndipo amene tidawapatsa buku ili la Qur'ani, yani tidawapatsa buku la Injili komanso Taurati, akulikhulupirira buku ili la chani? Akulikhulupirira buku ili la Qur'ani. Wa minha ulai man yu'minu bihi, komanso ena mwa awa ma Arabs omwe sitidawapatse buku nawonso akutani? Akukhulupiriranso Qur'ani. Wama yajhadu bi ayatina illa alkafirun, ndipo sangakane ma aya athu kupatula anthu okhawa amene ali osatani? Osakhulupirira. Aya imene iyi inatsika chifukwa cha sahabiyu amene amatchulidwa tinene kuti munthu amene
anali amene anakhulupirira sahabiyu ameneyo amene amatchedwa kuti Abdullah ibn Salam, amene anali muyuda kenako anakhulupirira chipembedzo cha Chisilamu, analikhulupirira buku la Qur'ani, ndipo analowa Chisilamu. Nkhani yake yankulu ameneyu mwachangu pang'ono tikhoza kunena kuti munthu ameneyu anafika ku Madina. Abdullah ibn Salam anafika ndithu ku Madina pamene kuchokera ku Anas bin Malik akuyankhula kuti pamene nkhani yakufika kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam kufika ku Madina inamufika Abdullah bin Salam, akuti munthu ameneyo ananyamuka ulendo kupita kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiye Abdullah bin Salam atafika kwa mtumiki adamufunsa zinthu zingapo, ndipo adayankhula kunena kuti ya Rasulullah, inni as'aluka an thalathin, kunena kuti iwe mtumiki ndithu ine ndikufunsa zinthu zitatu zimene palibe wina aliyense angayankhe zimenezo koma kupatula amene ali prophet, amene ali mtumiki wa Mulungu basi nda amene akhoza kuyankha mafunso amene ndikufunsewa. Ndiye akuti funso loyamba limene adafunsa Abdullah bin Salam linali lonena kuti kodi chizindikiro choyambilira cha kiyama ndi chani? Funso loyamba limenelo. Funso lachiwiri, nanga chokudya choyambilira chimene akadya anthu akujanna ndi chiticho? Ndipo funso lachitatu adafunsa kunena kuti kodi nchifukwa chiyani mwana amatha kufanana ndi bambo wake komanso kufanana ndi mayi yake, chimachitika ndi chani? Ndiye mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama adayankhula kunena kuti atani Jibril qabla qalil fa akhbarani an dhalika, kunena kuti ndithu Jibril posachedwa apa anandifikira ndipo wandiuza zimenezo, mayankho ake wandiuza Jibril. Ndiye Ibn Salama ananena kunena kuti ndithu Jibril amene yoyo ukunenayo ndi mdani wa Ayuda mwa angelo wonse amene yali a Allah, ngati pali mdani wa Ayuda ndiye ngelo Gabriel. Ndiye mtumiki anazayankhula kunena kuti pafunso loyamba limene wandifunsa lokhuzana ndi chizindikiro choyambilira cha kiyama, ndithu ndikukuza kuti chizindikiro choyambilira cha kiyama chizakhala moto umene uzawasonkhanisa anthu kuchokera ku west ndi ku east, yani pazabwera chimoto chimene chizamba kuwathamangitsa anthu ndikumathamangira kuti ku mahshar. Ndipo pachakudya chimene chikakhala choyambilira kudya anthu akujanna, akuti chimene cho chizakhala ngati codet, yani chokudya chimene chili ngati cha fish liver, kapena kuti tingane choncho kuti maliva ansomba. Chokudya chimene chocho ndi chokudya chimene akayambirira kudya anthu akuti akujanna. Ndipo pankhani yokhuzana ndi mwana kuti chifukwa chani mwana zimatheka bwanji kutenga kukhala similarity ya bambo wake kapena mayi yake, ndiye mtumiki anazayankha kunena kuti chimene chimachitika nchonena kuti ngati zotulusa zomwamuna zimene madzi amene amatulusa mamuna pa nthawi imene akupanga banja, kuti madzi amene wapanga precedes madzi amene amatulusa mzimayi, ndiye kuti mwana amatenga chani nkhope ya bambo wake. Ndipo ngati zotulusa zimene amatulusa mzimayi nthawi imene banja likupangidwa zapanganso precedes zimene amatulusa mzibambo, ndiye kuti mwana uja amatenga similarity ya mayi yake, kapena kuti amatenga nkhope ya mayi yake. Atayankhula zimene zizi mtumiki Abdullah bin Salam adayimirira ndi kunena kuti ashhadu an la ilaha illa Allah wa anta rasulallah, kuti ndithu ine ndikuyikira umboni kuti ndithu palibe wina wopembedzedwa mwachoonadi koma Allah yekha, ndipo iweyo ndi mtumiki wa Mulungu. Ndipo kenako anazayankhula kuti ya Rasulallah, kuti o inu mthenga wa Allah, ndithu Ayuda amakonda kunama komanso kupeka bodza. Choncho akabwera kwa iwe afunse Ayuda zokhuzana ndi ine asanadziwe zonena kuti ndalowa Chisilamu. Akangobwera Ayuda kwa iweyo usawuze kuti Abdullah bin Salami walowa Chisilamu, iya koma mundifunsire kaye kuti mwafunsa Ayudawo
zokuzana ndi ineyo. Ndiye Ayuda atafika kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtumiki anafunsa kunena kuti kodi Abdallah bin Salamu mukunziwa bwinobwino. Pamene pa Abdallah bin Salamu uyu adamubisa muzikiti. Ndiye Ayuda anazankha kunena kuti nditu Abdallah bin Salamu ndi munthu wabwino wochokera kwa mwana wabwino ndiponso wa family yabwino, ndipo ndi munthu wankulu kwa basi pakati pathu, ndi big man wathu ameneyoyo. Ndiye mtumiki anafunsanso kuti inuyo mukuganiza bwanji ngati Abdallah bin Salam atalowa Chisilamu, mungamve bwanji? Ndiye Ayuda aja ananena kuti hamahullah, ndithu Allah amuteteza ameneyo ku Chisilamu, sizingatheka ameneyo kulowa Chisilamu, ndipo sizitheka zimenezo. Ndiyeno mtumiki anafunsanso funso limene lija kunena kuti inuyo chabwino mutamva kuti yeyo walowa Chisilamu, inuyo mungamve bwanji? Iwonso kuyankhula kwake kunali chimozimozi, Allah amuteteze kuzimenezo, ameneyo sangalowe Chisilamu, Allah amuteteze kuzimenezo. Mu nthawi yomweyo Abdallah ibn Salam anatuluka panja ukwakukuwa kuti la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kenako akatango tuluka Abdallah bin Salam, Ayuda aja anayambanso kunena yo inu Muhammad ndithu amene yuyu ndi munthu woyipa kwambiri pakati pathu, ndipo bambo akenso anali woyipa, ndipo amene yuyu ndipo si big man wathunso, zimene chetimanama ndi chimunthu choyipitsitsa chimenechi, ndipo ananchipya pamene pacha. Ndipo Abdallah bin Salam anazayankhula kunena kuti maona mtumiki, zimene ndimakuoperani zija, zimene ndimanena zija, Ayuda ndiye mkhalidwe wawo kuti umenewo. Ndipo kuchokera mu kiswa imeneyi ndi pamene Allah anavumbulutsa ndithu vesi imeneyi kunena kuti falladhina atainahumul kitaba yu'minuna bihi, ndipo anthu amene tidapatsa mabuku ina a Taurati ndithu nawonso akukhulupirira buku limeneli la Qur'an. Zimalunjika chifukwa cha kukhulupirira kumene anakhulupirira Abdallah bin Salam. Wa min haulai man yu'minu bihi, komanso awa ma Arabs amene sidapatse buku lililonse nawonso akutani akukhulupirira mu buku limeneli la Qur'an. Wama yajhadu bi ayatina illa al-kafirun, ndipo sangatsutse maaya athu kupatula okhawa amene ali makafiri. Ndithu menemo ndi mmene Allah subhanahu wa ta'ala akutiuzira makamaka za kupambana kwa buku loyera la Qur'an. Ndipo kumaliza kwathu tsiku la lero timaliza ndi aya 48 pamene akunena kuti wama kunta tatilu min qablihi min kitabin, kuti ndithu iwe sunali kuwerenga Qur'ani isanabwere, unali munthu osatha kulemba ndi kuwerenga, sumatha kuwerenga buku lina lililonse. Wala takhutuhu biyaminik, ndipo sumalembanso iweyo ndi mkono wako wa manja. Ila idhan lartaba almubtilun. Allah subhanahu wa ta'ala akunena choncho kuti zikadatero ndi kuti anthu achabe akadakayikira akanena kuti iyeyo tuzimene akulembazi ndi mabuku akale aja amenewo wangomatulamu literature imeneyo ndipo akulemba zake, kapena kunena kuti iyayi ameneyoyo akulemba zinthu nthano za anthu akalikale za history ndi angolemba, musayimvere Qur'ani. Koma ndithu Qur'ani anayitulutsa ndi kumpasa munthu amene anali osadziwa kulemba ndi kuwerenga, ndi cholinga choti asowe ponamizira makufaru kuti iyeyo sangalembe buku mwa iye yekha. Ndithu uku ndikuona ndithu kwa buku lolemekezeka la chani la Qur'an, chifukwa kunena kuti bal huwa ayatun bayyinatun pa aya 49 kunena kuti ndithu izi ndi aya zathu zoonekera poyera, yani Qur'an fi suduri alladhina utul ilma, ndipo aya zimene zili mzifuwa za amene apatsidwa nzeru, yani anthu amene aloweza Qur'an, mahafizi osiyanasiyana amene aloweza Qur'ani pantima. Wama yajhadu bi ayatina ila dhalimun, ndipo sangazikane aya ndime zathu koma anthu amene ali achinyengo. Ndithu mmenemo ndi mmene Allah subhanahu wa ta'ala akutiuzira kuti buku ili ndi buku loona. Choncho tikafuna kuayitanira anthu ku chipembedzo chathu cha Chisilamu tiyenera kugwiritsa ntchito buku limeneli, buku la Qur'ani, ndipo tisatsamire kwambiri
pa mabuku a Ayuda nda Khristu, chifukwa choti mabuku amenewo muli zambiri zimene adazipanga taharifu, kuzifuta komanso zina kuzipanga tabdil, kuzisintha ndi cholinga choti zikomere iwowo zilakolako zawo zapadunia. Tikafika apo chingoti timpemba Allah subhanahu wa ta'ala kuti atipatse kumvetsetsa nkhani za chipembedzo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.